Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun shata 22 ya, shana shiga ni hpe ngai Shimram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Kamai ginwang, Janmai Bum ginwang daw, Jeren ninghtawng kata nga ai, Htawngwa mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Jun shata 22 ya shani hkying 5 AM aten kaw nna, masat shagu dap ba, dap jung 44 pawng pawng hpyen hpung ni htim gasat nga sai re. Nawnglut ginwang, Lawhkum Bum ginwang daw, Hulung ninghtawng kata na Hulung mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 11 hte Nyawng Pyin Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 42 hpyen hpung ni hpe, Jun shata 22 ya shani hkying 5 AM aten kaw nna, KIA masat shagu dap ba, pawng pawng hpyen hpung ni htim gasat nga sai re. Ya na zawn htim gasat nga ai Htawngwa, Nyawng Pyin hte Hulung shara ni hta Myitkyina hte Dada U kaw nna lung wa ai Myen hpyen dap jet nbungli ni hte wa gap gasat karum ai lam nga ai. Lai wa sai Jun shata 20 ya shani kaw nna mung, Hpakan Tanma kawng kaw nna sanat laknak kaba si ni mare kata de gap shadam ai lam ni nga ai hte, gasat gala majan byin nga ai shara de, matut manoi htim gasat nga ding yang rai nga ai lam hte, lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang rai nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Nawngkhyi mare na hpyen yen mung mare masha ni koi yen shanu machyu na matu, galaw da ai hpyen yen dabang hpaw hpawng lamang hpe, Jun shata 21 ya shani galaw ai lam hpyen yen komiti kawn chye lu ai. Ndai hpyen yen dabang hpe KBC kawn lit la woi awn let, N-gan mare Gawdimpa kaw shara jahkrat da ya ai re hte, ya aten karum ningtum uhpung nkau ni, nawku hpung masha ni, sutdu ni, sadu karum ningtum jaw ya ai lam nkau nga ai nga nna, karum ningtum lam hte seng na mung hpyen yen lit hkam tsun ai. Nawngkhyi mare na hpyen yen mung sha ni gaw mare makau grup yin hkan gasat poi byin ai lam ni, mare kata de laknak kaba wa hkrat kapaw ai lam ni a majaw, lai wa sai May shata 21 ya shani hprawng koi yen ra mat ai re. Hpyen majan hpe hkrit tsang ai majaw, ya aten hpyen yen dabang kaw shanu nga ai Nawngkhyi mare na hpyen yen ni gaw, htinggaw 205, masha marai 931 nga ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.